sin fe y sin Dios. Joseph Vargas es un hombre marcado por una poderosa unción evangelística y es seguido por manifestaciones milagrosas según el modelo de su Señor Jesucristo. Su pasión por las almas lo caracteriza como un hombre incansable y determinado a alcanzar todas las naciones para Cristo. Joseph Vargas obtuvo un bachillerato en el Colegio Bíblico Pentecostal, hoy conocido como Universidad Teológica del Caribe. Además, su mayor educación ha sido en el campo de las misiones. Comenzó a predicar a Cristo en el 1998 y no ha cesado de tener la misma pasión por las almas. Ha fungido previamente como misionero y pastor, mas en los últimos años ha